Gweinidog, oedd Cambridge Road yn fôr y goch bore yma, nid oherwydd y gêm bêl-drod nithwr, ond oherwydd bod plant ysgol wedi gwisgo'n goch i fynd i'r ysgol i ddathlu diwrnod siwmai symau. Mae yna rannau yng Nghaerdydd nawr sydd mwy o siaradwyr Gymraeg yn ganrannol na trefi yn y fro Gymraeg. Mae'r iaith yn tyfu yma, ac mynd nôl i ni, oedd yr iaith yn iaith fwyafrifol yng Nghaerdydd y ganrif cyn diwetha. A mae llawer iawn o'r twf nawr oherwydd bod dros 70% o blant o fewn addysg cyfrwng Cymraeg yn dod o gartrefi di-Gymraeg. Ond licen ni canolbwyntio'n sydyn ar y slogan Cymraeg i bawb. Ni gyd yn cytuno ar y peth, ond un peth yw cytuno yn yr egwyddor, beth arall yw trosglwyddo hwnna i'n cymunedau ni. A wrth i fi ymweld ag ysgolion yng Nghaerdydd, dwi'n cael y teimlad, a does dim ffigurau yn anffodus i ddangos hyn, ond dwi'n cael y teimlad bod fwy o blant o gartrefi lle nad oes y Gymraeg a'r Saesneg yn iaith cyntaf yn mynd i addysg cyfrwng Saesneg na addysg cyfrwng Cymraeg, bod ni'n colli pobl o gartrefi lle nad y Gymraeg a'r Saesneg yw y brif iaith, yw'r iaith gyntaf o addysg cyfrwng Cymraeg. Sut mae modd i ni i wirioneddol sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn iaith i bawb a bod ni'n denu y teuluoedd yma i addysg cyfrwng Gymraeg? Diolch yn fawr.